sigon sa mga napag-ulayan sa meeting kan Naga City Health Emergency Task Force. Punanta po sa COVID tracker kan syudad. Sa presente, igwa po kita nin 69 na konfirmadong kaso nin COVID-19 sa Naga, puon po kan Abril 1 sagkod sa presente. Sa numero po na ini, 49 na anarhay asin pinapuli sa saindang mga harong. Mayo po kitang naikurit na bagong narahay ngunyan na aldaw. Sa presente, igwa po kita nin 18 aktibong kaso nin COVID-19. Nagpapasalamat po kita sa Diyos na mayo po kitang naging kaso kan Subanggi. Alagad, ngunyan po na hapon naresibita po ang mamundong bareta na igwa po kitang pasyente na binawian nin buhay na nakakonfine po sa Bicol Medical Center. Hali sa satong City College of Naga Treatment Facility. Siya po si Bicol number 351. Siya sarong immunocompromised na pasyente asin sigon sa medical bulletin igwa nin diabetes asin peripheral arterial occlusive disease. Siya po 40 anyos na babae na taga Fraternidad Tabuco kan Syudad Naga. Manungod man po sa satong mga quarantine facilities. Ngunya na aldaw, igwa po kitang 114 persona na yaon sa satong mga treatment facility asin quarantine facilities. 12 po kayan mga COVID patients na yaon sa City College of Naga Treatment Center. 85 unprobable cases, 17 unsuspected cases, 33 po for swabbing, asin 65 ang nagahalat na kansaindang RT-PCR test results na pinadara sa Bicol Regional Diagnostic and Reference Laboratory sa siyudad nin Legazpi, Albay. Sa Naga, igwa po kitang mga pigturugutan na mag-home quarantine kung qualified ang sa indang dadagusan na harong sigon sa inspection kan mga barangay health emergency response teams. Enot, dapat sinda igwang suway na kwarto asin CR. Pandua, mayo dapat nin immunocompromised, bados asin senior citizen sa pupulian na harong. Asin pantulo, dapat ang harong na mumugtak sa lugar na dikit ang mga kataraid na harong. Pang-apat, igwa dapat nin pagtugot an sa iyang mga kaiba sa harong na sinda kaiba sa dai makakaluwa sa harong sa kabilugan kan quarantine period kan kaibanan sa harong. Sa ngunyan, igwa na po kitang naikurit na 614 na individual. 200 po kaini ang nakatapos na nin 14-day home quarantine. Igwa pa po kitang 414 na LSIs, OFWs, asin persona na igwang short-term travel na pigmo-monitor. Igwa naman po kita nin 94 na under monitoring nag-isolate po sa mga hotel. Sa pagpasiguro po kan kaligtasan po nindo na makuroanin serbisyo sa City Hall, pigsugo ta po ang pagkondusir nin rapid antibody test para sa mga empleyado kan City Hall. Ang na rapid test na po kan sa tong health office, 1,291 na mga empleyado. Sa numero po na ini, 1,247 ang nag-negatibo. Igwa po na 22 ang nag-positibo sa IgG. Muyang sabihon po kayo ni, rahay na ang tao sa infection.
13 po ang nagpositibo sa IgM. Maut sabihon po kay ini, current and infection po sa hawak. Siya man ang parehong positibo sa IgM as in IgG. Sinda po currently igwapanin infection, alagad nagpupuon na po na mag-develop nin antibodies ang hawak na naglalaban po sa infeksyon. Pagkaklaro po, dahil nangangahulugan na positibo sa rapid test, positibo naman sa COVID-19. Sinda po, ipapasairaron pa sa confirmatory RT-PCR test. Ang gabos po na nagpositibo sa IgM, as in IgM, IgG positive, nasa city-controlled facility na po niya to. Ang iba po sa inda, pig-swab test na sa bagong hapon, as in ang natatada pa, isa swab test man sa aga. Manunungod po sa lockdowns. Igwa po kita ng 5 lockdown areas. Mga lugar na pigiirukan kan iba niyatong mga pasyente, iyo po ang minasunod. Sa Taboco, sa Fraternidad as in Obrero Streets. Sa Bagong Bayan Norte, sa Deco Homes Northfield. Sa Dayangdang, Zone 2, as in an Carmelite Monastery, siring man po ang Holy Rosary Major Seminary. Sigon sa medical cluster, pigahalat na lang po niya to ang resulta kan mga RT-PCR tests para makadesisyon kung hahalion na po ang lockdown sa mga lugar na ini. Ninuli po sa mga naglulubo na niyatong gasto sa COVID. Nag-revert po sa bago nin 3.2 million hali sa Disaster Response Fund kan syudad and City Disaster Risk Reduction and Management Council. Ini po pig-uyunan kan gabos na miyembros. Pigaandam ta po ang syudad sa mas madakol pa pong LSIs, OFWs, as in returning residents. Ngunya na Agosto, kaya kaipuhan ta po nindugang na pondo. Sa pagtapos, ako po nakikiulay sa gabos na mas maging malikay pa. Magtinir na po sa harong kung mayo man nin mahalagang kalakawan sa luwas. Pagtarabangan ta po ini. Durungan ta po na atubangon asin lampasan ang angat na ini sa satuyang syudad. Marhay na banggi po liwat.